Assalamualaikum pemirsa, sampai ketemu kembali dengan saya Pak Eka ya, para sedulur semuanya, satu seperjuangan, satu profesi ya bagi pemula ya dimanapun berada ya. Salam sukses selalu ya. Dan saya akan memberikan di sini tips ataupun cara bagaimana mengganti peso ya, peso mesin KM ini ya, besar ini, dan bagaimana juga caranya mengganti asahannya ya. Ya, kita ikutin terus ya sedulur-sedulur semua ya. Ya, alat yang harus disediakan ini ya. Alat yang harus disediakan yang pertama adalah obeng, yang kedua kunci 8 karena ini mesin ini sudah saya modifikasi, sudah saya ganti mur bautnya, dan yang kedua adalah tang ini untuk mengambil pesonya karena ini tajam sekali dulur ya. Ini tajam sekali, makanya kita harus hati-hati sekali ya. Sekarang bagaimana caranya, kita ikut. Sudah kita rebahkan kan ini untuk mesinnya ya, kita bersihin dulu ya, kita bersihin dulu ya, biar yang dipakai kerja terus, nggak pernah dibersihin. Untuk menurunkan ini menurut saya ya, terus ini pencet ini ya, pencet ini pencet, turunin lagi, ini pencet lagi, turunin lagi ya, gitu terus sampai ini betul-betul turun. Karena kalau ini nggak turun kita susah untuk bongkar bautnya yang ada di sini ya. Sudah turun, ini dipencet sama ini nanti bisa naik turun. Ini ketika ini dinaikkan terus ini dipencet, ini bisa turun lagi ya. Ini sudah turun ya bisa. Sekarang bautnya itu di sini nih bisa. Kalau punya kameramen itu ya begini susahnya. Ini kan nggak kelihatan ini ya lur ya, ini nggak kelihatan lur ya. Ini kita pencet ya, ininya kita pencet, ini kita pencet terus kita puntir. Kalau di sini nggak bisa dia, harus dipencet ini kayak ini fungsinya tombol ini untuk ini menurunkan pisonya ini. Lihat. Ini dia kelihatan nggak bisa ya. Ini dia. Ini bautnya kita bersihin ya, ini bautnya ini. Ini bautnya ini udah kelihatan. Ini untuk nurunin ya, naikin ini ya. Ini dengan tombol ini kan sudah. Sekarang kita pakai obeng ya. Pakai obeng apa aja terserah ya. Ini karena ini sudah saya modifikasi karena yang dulu udah dol, jadi ini saya kasih baut yang biasa saya belikan, itu baut yang harga 500 perak itu. Ini kita tekan, kita kendorin. Ini yang di belakangnya tadi lur ya, ini bautnya ini. Ini kalau muter ya kan, ini kan muter ini. Kalau memang muter terus, kita pakai kunci 8, kita tahan ya, kita tahan deh ya kan, baru diputar kalau susah. Tapi kalau gampang ya nggak apa-apa, nggak pakai itu ya. Ini yang belakang ini kan, ini sudah lur ya, ini lur sudah bisa diambil ini ini udah bisa diambil, mana tadi punya. Ini lur, ini sudah bisa diambil ya kan. Kendorin lagi dikit, kurangannya dikit ya, terus diambil. Kita diturunin nih, hati-hati lur ya, ini tajam sekali kan, hati-hati ya. Ini kita turunin, kita turunin awas. Ini dari bawah sini kan muncul, kita bersihin dulu. Kelihatan nggak nih? Nih kita lihat ya. Kan ini kita hati-hati, kita bersihin dulu pakai kuas. Sediakan kuas terus untuk kebersihan mesin-mesin kita. Udah bersihin, jangan cuma ditiup ya. Sekarang kita ambil pakai tang ini dia. Gak susah. Benar ya, kita ambil pesonya ya, pesonya.
pakai tang biar apa itu aman, karena ini tajam sekali ya. Nah, kan gini lor ini ya, ini di dalam sini nih, di dalam sini ini itu banyak debu-debu, nyampe sana. Nah sekalian ganti ini ya, ganti pesonya ini kita bersihkan ya, kita bersihkan sekalian. Kalau ada kompresor itu bagus, ini nggak ada kompresor lor, belum punya kompresor lor. Nah sekarang kita bersihin aja pakai ini peso ya, peso masukkan ke balik sini, masukkan ya kan. Nah ini diogrok-ogrok, diogrok-ogrok sini, kelihatan nggak nih? Nah ini diogrok-ogrok ini kan, ini kan catarannya keluar ini lor. Didorong terus, nanti pelan-pelan, hati-hati ini tajam lur ya. Nah, sudah kotorannya sudah keluar semua lur. Nah kelihatan lur. Sudah keluar semua. Ukuran mesin saya ini mesin kecil 5 in ya, kita masukin dari sini. Di sini. Nah ini kan mentok ini kan mentok ini, kelihatan nggak ya? Kelihatan nggak lur? Aduh, nah ini ya mentok sini, maka harus ini ditahan, diturunkan ya. Kelihatan nggak? Ditahan biar nggak kena pesonya itu ya. Ini harus tangan 2 ya. Ya, ini saya jepit topeng ini saya jepit topeng, kelihatan nggak ya? Kelihatan nggak lur? Nah, ini saya jepit topeng ya, biar satu bisa naik, yang satunya biar turun, baru besok kita masukkan. Tetap hati-hati lur, ini tetap hati-hati karena ini peso tajam, ini peso tajam ini, harus hati-hati. Nanti masukin. Sudah bulan ini lur, udah masuk ya. Ini lur sudah masuk ini. Nah udah masuk kan, masukin pelan-pelan. Nah sekarang kita kencengin aja, tinggal kencengin aja. Nah kalau ini bautnya muter terus ya harus kita tahan sama obeng berapa 8 itu ya, yang sebelahnya nggak muter itu yang bawah, tinggal kerut ya. Bismillah. Dah nggak usah kenceng-kenceng, ngatot nanti dol nanti ya. Alhamdulillah ya lur, sekarang sudah selesai pasang pesonya ya. Tetap ini harus hati-hati karena ini tajam sekali lur ya, tajam sekali, hati-hati. Ini tangan saya sudah korban banyak sekali waktu dulu belajar itu, jadi harus hati-hati. Sekarang tinggal kita bagaimana cara pasang asahannya ya. Nah ini kelihatan ya lur ya, ini kelihatan nggak ini kan kita mau ganti nih lur ya. Nah ini kita pencet ya dah, baru kita lepas. Ini dipencet, ini pencet, ini udah kendor baru lepas ya. Kita lepas, hati-hati lur. Nah di sini diperlukan obeng karena di sini kelihatan nggak ya? Kelihatan. Nah ini di sini ada tekanan, ada bir dari sini harus dikendorin gini ya, kendorin sini ya, ini baru bisa diambil. Nah cara ngambilnya juga agak susah, pelan-pelan aja karena ini ininya tipis sekali, ini tipis sekali ya. Ini dia, ini tipis sekali dia. Satu udah kebuka, sekarang yang sebaliknya ya, yang sebelah kita putar. Nggak tahu ini pas apa enggak ini di kameranya ya, coba lihat. Ini sekarang yang sebaliknya ya, sama seperti yang sebelah. Kita pencet ini birnya ini kita pencet. Pencet ya, sama ini ada anunya ini untuk asalnya. Nah tinggal ngambil ini di sini, ini ada karet ya, ini ada karet. Ini kalau tidak bisa muter itu karetnya ini harus diganti ya. Ini ada karet, cuma biasanya di sini ini kecil sekali, makanya saya akalin
saya kasih karet ban. Ini karet ban, langsung saya lem Alteco. Kalau beli yang di toko udah jadi itu bisa, tapi masuknya susah sekali. Kebanyakan ini mesti putus, mesti karetnya kebanyakan putus. Kalau di sini memang nggak ada, di sini nggak ada karetnya. Ya, ya sekarang kita masukin. Gimana masukinnya, saya tangan satu nggak bisa. Nah, ini lur, nih, ya masukin sini. Awas ini pakai peng lagi ya, peng biar dia nggak ketekan karena ini ada pirnya dan ini baru ya. Masukin sini susah nih tuh. Oh ini bengkong ah, bengkong terus nah, air dicek dulu, diputar. Kalau sudah muter berarti sudah normal ininya. Sekarang sebaliknya ini loh. Ini agak susah yang sebelah sini ini agak susah ya, perhatikan betul, ini harus hati-hati ya lur, ini pesonya lur, harus hati-hati, ini tajam lur. Nah ini kita masukin pelan-pelan yang sini karena ini lubangnya sempit sekali yang sini nih. Ini juga ada karetnya lur, sebelah sini juga ada karetnya ya, harus hati-hati. Harus hati-hati. Nah ini sudah masuk. Nah sekarang ininya harus dipakai obeng. Pakai obeng, didelesep kayak gini lur, gitu lur. Lalu ditarik ke sini, ini dipencet lagi loh. Ini dipencet lagi, baru ini masukin. Nah, kita dicoba. Tahan dulu ya. Dah. Sekarang sudah normal, sekarang sudah terpasang semuanya. Ya, sekarang kita coba. Kita coba ya, kita coba stopkan ya, stopkan dulu. Ya, usahain sudah rapi semuanya, baut sudah terpasang ya tak? Nah ini pegangannya yang sebelah sini untuk ini naik turunnya ini kan udah tahu kan ya, ini harus dipencet ketika naik dan turun. Sekarang kita coba, bismillah. Nah sudah hidup, sekarang coba untuk asalnya sudah normal Pak belum? Nah di sini ya. Pencet, ini pencet, ini sebelah sini dipencet biar dia turunnya itu los. Nah ini lur, kalau kita tuh mau ngasah yang ini, tombol ini usahakan dipencet. Kenapa harus dipencet? Ya tahu, untuk meringankan ini dan untuk ini asalnya ini biar gampang untuk ke bawah, dia nggak ada tekanan dari gear yang ada di sini. Ini ditekan baru ini diangkat dulu ya, kayak dulu ya. Sekarang sudah normal semuanya ya. Ya lur, sekarang sudah selesai ya, sudah alhamdulillah sudah selesai. Nah sekarang masalah mesin ini, kendala mesin ini. Pertama yang sering dialami sedulurku semuanya ya, ini ketika diasah ini dia nggak mau turun untuk asahnya, ini itu nggak mau turun, itu nggak mau ngasah, itu nggak mau ngasah tek ke bawah ini. Nah ini masalahnya, kenapa dia tidak bisa ke bawah ini lur ya, ini tidak bisa ke bawah ya, itu biasanya disebabkan satu di sini ini lur, ini ada karet ini lur ya, kita lihat kan di karet. Kalau mungkin masih nanti bisa ini ketika ditrot ini digoyang tak, diturunin di berat, ini dia akan turun gitu. Kalau dia nggak mau muter dipaksa aja turun, tapi kalau bisa pakai kain nanti biar nggak sakit kalau kena ya. Diturunin di gini tek gitu, dia turunin, dia biasanya turun kalau belum parah. Tapi kalau sudah parah tetap terpaksa harus diganti lur ya, jangan golek duit terus lur, ininya harus diganti juga ya.
Ini karet ini saya ganti tahun 2018 bulan 7. Sekarang bulan 8 akhir, berarti udah 1 tahun. Ini waktunya ganti juga ini ya. Nanti ketika ganti ini, nanti untuk video selanjutnya ya lur, saya review mesin ini ya. Nanti bagaimana cara bongkarnya, bagaimana cara gantinya ya. Itu yang terjadi, hanya itu aja kendalanya kalau mesin ini. Terus minyak-minyaknya juga harus diperhatikan lur. Di sini banyak lubang-lubang ini karena ini sudah 10 tahun lebih ini lur. Ini sudah 10 tahun lebih. Jadi ini sebenarnya ada di sini untuk tempat minyak itu ada, saklarnya ada di sini, sudah saya ganti semua. Saya ganti di sini untuk joknya ini saya ganti di sini lur. Nah ini dia, mesin ini udah 10 tahun lebih nih saya alhamdulillah udah banyak menghasilkan apa itu untuk beli beras ya lur ya. Kalau memang ada yang ditanyakan nanti bisa di kolom komentar, kita lihat ya. Nah ya begini. Nah sekarang kita coba ya lur, kita coba di kain. Tajam bener ya, tajam apa enggak, nanti kita coba. Udah enggak tajam. Nah ya udah ya, kita coba. Nah ini sedulur semuanya, ini kalau sampean mau potong ini ya, ini garisnya, ini kalau kita motong pakai mesin besar ya, ini garisnya ini ya, ini untuk patokan, yang pinggir sebelah ini itu untuk patokan. Dan nanti dengan sendirinya kalau kita lurus terhadap garis ini ya, garis ini kita lurus ya, nanti hasilnya juga lurus. Oh ini jangan belok-belok yang ini, yang untuk patokannya ini nanti pisaunya mengikuti, nggak usah dilihat yang sini, lihat aja yang sini ini ya, lihat aja dengan garisnya ini. Kalau kita motong dengan mesin besar ya, ini setelah kita ganti kita coba ya, kita coba mau potong. Ini ketebalan sekitar 10 cm lah, ini jadi 125 celana. Ini saya motong celana pemirsa. Nah, jangan lupa turunin pisaunya ini, diturunin. Udah, terus ya. Udah lancar. Nah untuk video selanjutnya mungkin kita akan bongkar ya, bongkar masalah ini, masalah kalau ini tidak bisa turun. Nah, kita ganti ini. Nanti tutorialnya menyusul ya, ikutin terus ya dulur ya. Mungkin untuk selanjutnya video apa saja yang bisa kita rilis ya. Cukup sekian dulu sedulurku semuanya seperjuangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.